Agoo Ablade abii, miiba nyɛdɛŋ omanye, miikpe nyɛ kɛba Risky Creation wiemɔ kpoku nɛɛ mli. Kɛji Naa Yoomo jara wɔtɛ, afee blɔ mli lɛ, ayeɔ fotoli tamɔ bɔ ni miha nyɛle kɛjɛ video krokomɛi amli lɛ. Wɔ fotoliyeli kusum lɛ ji nɔ ni nyɛnaa nɛɛ. Nɔ hewɔ ni afeɔ nɛkɛ fotoliyeli kusum nɛɛ, afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ ni akɛkaiɔ blema ko hɔmɔ ni ba, ni akɛ bianɛ hɔmɔ baba ni ababɔi niyenii namɔ. Afee fotoli ni aye. Hewɔ kɛji be shɛ, amɛfeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ ni amɛkɛkaiɔ blema ko ni eho akɛ be ko bashɛ hɔmɔ baye wɔ. Ŋmɛnɛ wɔna eteke nɔ, wɔye ni eko egba kɛjɛ wɔtsɛ tai amli. Hewɔ kɛji obaabɔ amɛ toi, abaala yɛ tsui mli. Lamɔ ni abaala yɛ tsui mli lɛ, no ji nɔ ni migbala mli miha bo nɛɛ. Hewɔ bɛ Naa Yoomo fotoliyeli lɛ ji nɔ ni nyɛnaa nɛɛ. Ni Nuumo kpala sɛɛ, ni eyɛ fɛo. Obaana akɛ afi nɛɛ ebaasɔ. Ni ebaafee nɔ ko nɔ ko. Ni fotoli lɛ ŋɔɔ ahu etsɛ. Ni tswa etsɛ sɛɛ. Eŋɔɔ fe ice cream po. Fabric po ba. Ni wɔnyɛtswa ni omanye aba. Agbɛnɛ, agbɛnɛ ni kɔ ya shwie. Nyɛyea, nyɛyea, nyɛkpeluu, nyɛyea fine. Nyɛmɛi enyɔ, nyɛmɛi hodi fɛfɛo, no ji lilɛi ba. Nyɛmaye mɔ ko, nyɛmashi mɔ ko, no nɛkɛ ni. Mibi eshi ya, mama nyɛ fɛɛ yɛ ndɛŋ. No kɛ amɛpele. Atala kpɛŋ. Naa Koolo. Kɛ nɛɛ di agbɔ ma. Obi ya wala bɛba. Kɛ oto ŋa ko shia. Kɛ oye nii nɔ shi ko. Bo to ka kɛ di eni ŋɔ. Shi ni Atala kpɛŋ. Atala kpɛŋ. Eŋa awa ta. Ikɛ ŋa mɛi fɛɛ ni eni ŋɔ naa o. Wɔ bi mɔ kɛ amɛ fɛɛ ni shi ya bi. Kɛ amɛfee. No ji mikane wa bi ya kɛ ni ŋɔ ba. Ni eyɛ fɛo naakpa. Ao. Afi ko yi nɔ ni wɔshi wɔ, shi wɔyɛ lɛ fɛfɛo. Ni afi nɔ wɔye, wɔmami ekase ko, lɛ tsɛ wɔye bɛ. Ni awa bɛ mi shi, wɔfee nibii yɛ si ko pɛ yi. Abɛ, nɔ ni afi wɔfee ni tsɛ. Wɔbi mi kusum yɛ lɛ wɔbua mi ao. Wɔfee ni tsɔ akɛ. Ni eŋɔ, ni epɛ si. Ni epɛ ko. Naa, no kɛ ŋɔ, no ma si. Eŋa ma ni efee ŋɔ, do mi amɛ ko. Wɔsaa gbɔ. Amɛfee lɛ nɛkɛ nɔ, amɛ. Nɔ ya, tsɔlemɔ, bɔ ni wɔbaye nɛɛ, ana wɔfee, wɔsaa gbɔ. Alɔ tɛ ni kpa ka fee wɔtɛ. Nɔ fɛɛ nɔ akadi ya, elai, naagbai faa jɛ wɔgbɛ. Tsɔlemɔ kɛ nɔyaa, afee wɔnɔ. Shi nyɛ ko kɛ naa, nɛɛ di agba ma yɔ. Baato amɛfɛɛ amɛnaa, miya jɛ wɔfɛɛ. Naa, kɛ fɛɛ mɔ daa nɔ ma wɔ yɛ biɛ. Why? Ni epɛ sɛɛ, sɛɛ, sɛɛ. Yɛ esha ko do wɔbafee. Ni sɛɛ ajeje ni obafɔ. Wɔ president yɛ fɛfɛɛ. Ni mɔ bafɔ mɔ ni. Wɔ president yɛ fɛfɛɛ. Ekɛɛ akɛ ebi pɛ wɔkɛ camp atswa shi. Yoo, Ablade abii, bɛ biɛ ji he ni wɔkɛ fotoli yeli kusum lɛ baawa. Shi wɔtsi wɔbɛŋkɛ Awo Awobi ni eji La wɔyei fɛɛ onukpa ni lɛ nɔŋŋ Greater Accra fɛɛ priestesses, amɛ queen mother ni ji Nakotra pɛ, wɔkɛ lɛ na sanegbaa ni egbala kusum lɛ ni afee lɛ mli eha wɔ. Egbala mli fitsofitso bɔ ni obaana ni onu shishi. Wɔnyɛa wɔbua wɔnyɛ Awo Awobi ni eji La fɛɛ wɔyei onukpa ni lɛ nɔŋŋ Greater Accra Regional Priest and Priestesses, amɛ queen mother ni ale amɛ akɛ Nakotra pɛ, wɔkɛ wɔnyɛ nɛɛ ena sanegbaa ni egbala kusum lɛ mli fɛɛ eha wɔ. Wɔbɛ biɛ ji he ni wɔkɛ ŋmɛnɛ nifeemɔ baawa. Migbɛi ji E.A. Thompson, obaanyɛ otsɛ mi Risky, kɛ otsɛ mi Ablade abii mahere bo nɔ. Shidaa kpeteŋkpele aya aha wɔ cameraman Nii Appiah ni ale lɛ akɛ Papa, agbɛnɛ Nii Manuel Ajinsan, lɛ kɛ wɔnyɛmi yoo Naa Ajɔkɔ, Naa Yɛmɔle Mensah Okley, kɛ Mister Zilius ni lɛ hu ale lɛ akɛ Ataa Adoɛ. Nyɛhaa wɔbua wɔnyɛ toi. Atsɛɔ mi Awo Awo, miji La wɔyei onukpa kɛ Greater Accra Regional Police. Ŋmɛnɛ Naa Edi Agbɛma ni egbala wɔtɛ ni efɔ. Daa nɛɛ wɔyi wɔwiemɔ. akɛ jemawɔji lɛ daa afi ni amɛjwɛŋ amɛyi, ni amɛyeɔ nii. Wɔ ŋmɛnɛ ji otsi lɛ, Naa Adi Accra Manyɛ eju ehe. Ŋmɛnɛ aha lɛ nii. Tɔ ana akɛ, kɛ yoomo ye nii pɛ, biyei amɛ eko eye. Ni wɔbaana akɛ shi mɛi ni yeɔ gwantɛŋ, mɔ fɛɛ mɔ sala eko. Ejaakɛ gbɔmɛi fɛɛ ni yɔɔ biɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ jemawɔŋ srɔto krɛdɛɛ ni kɛ lɛ nyiɛ. Ni no ba nɛɛ pɛ, okɛ jemawɔŋ nyiɛ. Ni wɔkɛ sɔla pɛ, bɛ jemawɔji lɛ, amɛ hu amɛhu. Lɛ yoomo lɛ la ji enɔ, ni loo akɛhoɔ fotoli, ni bii kɛ hɔi fɛɛ ji eko. Obaana akɛ, ni afee akiti, ashwɛ jemawɔji anaa, shi fotoli lɛ, lɛ akɛshwaa. Kusum lɛ ni wɔfee lɛ, hɔmɔ ba, ni hɔmɔ ye bii kɛ hɔi. Ni Yehowa Nyɔŋmɔ na wɔ mɔbɔ, ni eha Nyɔŋmɔ nɛ, ni wɔna ŋmaa, ni wɔfee akiti, ni wɔfee fotoli ni wɔye. Hewɔ wɔda jemawɔji lɛ kɛ Okpelejeŋ Nyɔŋmɔ shi. Akɛ ŋmɛnɛ eha wɔye wɔtɔ, wɔla, wɔfeɔ kusum lɛ yɛ otsui wiemɔ mli. Shi eshishi ji, wɔye wɔtɔ, ni ejɛ wɔtsui ataa mli eshwie shi. Wɔmiiba Yehowa Nyɔŋmɔ dɛŋ jɔɔmɔ akɛ afi aya, ni eba nina wɔ. Ni nɛkɛ afi lɛ, wɔsaa wɔna ŋmaa ekoŋŋ ni wɔye. Hewɔ kusum lɛ ni wɔfeɔ, wɔfeɔ wɔkɛbaa shwelemɔ, wɔkɛbaa nɔyaa, wɔkɛbaa akɛ hɔmɔ ni ji hɔmɔ, eko akaye wɔ. Ni wɔ abɔŋɔ shi akagbe, wɔ dodɔ mli nu hu akata. Hewɔ no ji kusum lɛ ni wɔfeɔ. Nɛkɛ holy bath, wɔtsɛɔ lɛ akɛ awo sese nii. Shi nu krɔŋkrɔŋ ni. Ejaakɛ kɛ awo sese ama shi, ni atsɛ baa aŋmɛ mli pɛ, mumɔ ebote mli. Ni nɛkɛ baa nɛɛ ni akɛfɔɔ mli, nɛkɛ okwɛ Mose wolo lɛ, baa eyɛ jɛmɛ. Akɛ Yehowa Nyɔŋmɔ ha Israelbii nɛɛ, amɛtsɛ nɛkɛ nyanyara nɛɛ, ni amɛwo baa, ni amɛkɛju amɛhe, ni amɛkɛkpala amɛhe musuŋ kɛ amɛhe oshara. Beni wɔjuɔ wɔhe lɛ, bɛ wɔmiibi wɔtaomɔ nii. Ni eba mli, efɔ mli, ba akɛ nɔ fɛɛ nɔ ni obaabi yɛ afi lɛ mli, Yehowa Nyɔŋmɔ feɔ ha. Jemawɔji lɛ hu feɔ ha. Maŋbii lɛ yɛ sɛɛ wiemɔ babaoo kɛha amɛ. Nɔ ni ji enyɔ, ŋmɛnɛ he ni wɔfeɔ kusum nɛɛ yɛ, ni atsɛɔ biɛ akɛ Naa Yoomo Naa. Naa Yoomo lɛ, jemawɔŋ ko yɛ hiɛ, atsɛɔ jemawɔŋ akɛ Ŋmeŋme Kutu. Nɛkɛ Ŋmeŋme Kutu nɛɛ, kɛjɛ blema, wɔ gbekɛbiiashi ni wɔbaadara be biɛ, akɛ jɛmɛ efee asɔ kɛ wui tso shi. Ni kɛbashi ŋmɛnɛ ni wɔta shi nɛɛ, amɔmɔ amɛ, afee nibii srɔtoi, amɛshiii biɛ. Ni eji haomɔ kɛ jaramɔ nɔ ko akɛ wulɔmɔ ni wɔkɛ lɛ to biɛ, nɛkɛ wui nɛɛ ni ashɛreɔ yɛ biɛ nɛɛ, wɔ be fɛɛ be nɛɛ papa lɛ naa he wɔjɛ. Nyɛsɛɛ nɛɛ wɔkɛ lɛ tee helatsamɔhe, ayafee mfoniri srɔtoi, nɔ ni dɔkta bi lɛ ji eshɛreɔ sigaret. Ejaakɛ ni ashikpamɔ ha wɔna akɛ mɔ ni ta sɛɛ lɛ, mɔ lɛ lasu eyɛ mli fe mɔ ni shɛreɔ. Wɔmiikpa wuibii nɛɛ afai. Kɛ wɔjaa nɔ yoo lɛ, he ni ejɛ ji Abease. Kɛ ejɛ Abease ni ebashɛ maŋ nɛɛ mli, wɔkɛ lɛ baaya dɔkta dani aku sɛɛ aya. Shi kɛ etee Amaklowa, nɔ ko efeee lɛ. Shi kɛ eba biɛ nɔŋŋ ni wui lasu nɛɛ tee mli nɔŋŋ kɛkɛ awo lɛ hela. Wɔmiikpa wuibii afai. Be ni mada ni male je nii be biɛ, ashɛre wui yɛ biɛ momo. Shi bɔ ni amɛbashɛreɔ wui lɛ ji, amɛbashɛreɔ leebi, ni amɛyaa amɛtsuɔ nii, ni amɛku amɛsɛɛ gbɛkɛ, ni amɛba. Bianɛ Naa Yoomo lɛ hiɛ wui yɛ jɛi, esɛɛ wui yɛ jɛi, ekoŋŋ wui yɛ jɛmɛ. Eji haomɔ kɛ jaramɔ, mi ni wɔ nɛɛ, kɛ wɔyɛ kusum feemɔ yɛ biɛ ni baahu, be ni obaana eyitso emɔ mi, wɔkpa amɛ fai. Nɔ ni amɛsumɔɔ no amɛfeɔ. Shi wɔkɛɛ, kɛ ahiɛ, amɛtaoɔ he kroko ni amɛkɛ nitsumɔ nɛɛ aya. Shi nitsumɔ lɛ, enaa wa ha wɔ yɛ biɛ. Enaa wa ha wɔ yɛ biɛ. Kɛ amɔmɔ amɛ nɔŋŋ, be ni obaana amɛku amɛsɛɛ amɛba biɛ. Migbɛi ji Awa Awobi.